fell-awen, wid i d-yettwalin akka tadwilt deg yidles-nneɣ di taddart-nneɣ, wen-iniɣ azul fell-awen. Ass-agi ihi, ameslay, ad d-nemlil akked Massa Malḥa Ben Brahim Ben Ḥamaduc, umi ad nini azul, azul fell-am a Massa Ben Brahim. Azul a Ɛli, azul fell-awen, azul a Lmehdi. Ad wen-nini tanemmirt aṭas imi tqebleḍ aneɛruḍ-agi-nneɣ ɣer tedwilt n taddart-nneɣ deg yidles-nneɣ. Dɣa Massa Malḥa Ben Brahim, Massa Malḥa Ben Brahim Ben Ḥamaduc, nettat d tamussnawt deg umezruy, yakk d tussna l'anthropologie. Tella tqeddec aṭas di zik di CRAPE, Centre de Recherche en Anthropologie Préhistorique et Ethnographique. Syin akkin tesselmad di tesdawit n Lezzayer i wazal n 20 iseggasen, uqbel ad truḥ ɣer Fransa, anida tesselmed daɣen-it s yisem-is maître de conférence associé di tesdawit Paris 7. Syin akkin telha-d s uselmed di l'INALCO, l'Institut de Langue et de Civilisation Orientale, anida tkemmel anadi deg umezruy, yernu telha-d aṭas s wayen yeɛnan timawit, yeɛni ccfawat deg yidles n timawit. Syin akkin tura aṭas tnuda deg uḥric-agi n tussna, dɣa tnuda di tmedyazt tamawit lawan-nni n ṭṭrad, yeɛni asmi d-kecmen Iṛumyen ar tmurt-nneɣ. Syin akkin tnuda deg wayen yeɛnan amussu aɣelnaw yakk di tmedyazt n teqbaylit, gar 45, 1945 d 1954, dɣa tura di tesɣunt Awal, Cahiers d'études berbères, i d-iffɣen di Paris 1985. Syin akkin teḥdec aṭas, tnuda deg wayen yeɛnan tamsalt n tmaziɣt deg umussu aɣelnaw, dɣa di Dictionnaire biographique la Kabylie, s lmendad n Mass Salem Chaker, i texdem ccɣel-agi deg useggas n 2001. Syin akkin tella d tamcawart, tmudd afus lemɛawna mi d-yeffeɣ usaru-nni n Faḍma n Sumer i yexdem Belqasem Ḥeǧǧaǧ, tettekka deg usaru-nni, imi tefka-d tamuɣli-ines, yiwet n tmuɣli umezruy, l'anthropologie, idles yakk d tmetti. Syin akkin tettekka aṭas deg isaragen i d-ihegga le HCA, Aseqqamu Ɛlayen n Timmuzɣa di Lezzayer, abeɛda mi s-rran tajmilt i d-wwḍen 100 iseggasen ɣef umuli n Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Syin akkin tettekka daɣen deg yiwet n temlilit yeɛnan Yugurten deg wudem n Ṛum. Akka tura mazal tqeddec, ad tettkemmil lxedma-ines deg uḥric umezruy yakk d yidles yeɛnan tamaziɣt, yeɛni tametti tamaziɣt s umata. Ihi ass-agi s yiseɣ d ameqqran, imi tettunefk-aneɣ tegnit akken ad d-nmager Massa Ben Brahim Ben Ḥamaduc, imi ilaq ad d-nini Massa Ben Brahim Ben Ḥamaduc, nezmer ad d-nini tesɛa zzher seg wid ixedmen akked Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ihi am akka twalam, d ixulaf neɣ d abrid n Dda Lmulud i teḍfer, aql-aɣ s lferḥ d ameqqran imi tt-id-nemlal, imi mačči aṭas n tegnatin i ɣ-imudden. Dɣa a Massa Ben Brahim, ad tecfiḍ timlilit taneggarut i nemẓer di Lezzayer deg useggas n 90 almi d 91, acḥal iseggasen i iɛeddan, armi d ass-agi ɣ-tettunefk tegnit ad nemlil di temlilit-agi n taddart-nneɣ. Ass-nni daɣen i gma-tneɣ Lmehdi, netta i yellan ɣef tmacinin d usufeɣ n tedwilt-agi n taddart-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant i taddart-nneɣ TV i ɣ-imudden tagnit-agi. Massa Ben Brahim Ben Ḥamaduc, azul fell-am, tanemmirt imi d-tusiḍ ar tedwilt-agi. Ulac uɣilif, azul fell-awen akken tellam, dinna di sin. S tidet tesmektaḍ-d awal, asmi nemẓer i tikkelt tura qrib 30 iseggasen ayaki, axaṭer ass-nni mi nemẓer di 91, mi nella la d-nettheggi di tdukli tadelsant Tala, nella la d-nettheggi ayen yura Mulud Mɛemmri. Yeffeɣ-d s yisem d adlis, nejmaɛ-ten-id akk s widen illan qeddcen di Tala. Nekkini sdukleɣ-ten-id, yuɣal nekkini akked yiwen umusnaw nniḍen di tesdawit, Racid Bellil, nxedm-as-d tazwart i tira-nni i d-nejmeɛ akk ayen yura Dda Lmulud deg iḍrisen, donc Mulud Mɛemmri, nejmeɛ-d ayen i yura deg iḍrisen si 37, 1937, armi d aḍris aneggaru i d-yura di 88. Ihi, tanemmirt tameqqrant imi ɣ-d-tesmektaḍ ɣef wayen akk iɛeddan acḥal iseggasen-agi, am akken ad s-nini azul d ameqqran i yimeddukal yettekkan zik di tdukli tadelsant Tala. Wid i d-yeqqimen, nessaram ad yiɣzif leɛmer-nsen, ur tettu ara wid yemmuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ihi, ass-agi awal ad t-id-nawi ɣef tmedyazt n timawit deg umezruy, abeɛda tamedyazt deg iseggasen n 1830 alamma d 1962. Imi aṭas iseggasen, dɣa ma tebɣiḍ asteqsi amezwaru, ma tebɣiḍ ad kem-nawi ciṭṭaḥ ad tuɣaleḍ ɣer tesdawit, am akken s yisem-im d tamusnawt, d tasdawit, yeɛni d acu n lxiḍ yellan gar tmedyazt d umezruy? Ma yella d tamedyazt i d-ikecmen s amezruy, neɣ d amezruy i ikecmen ar tmedyazt? Amek ara tt-id-tesfehmeḍ temsalt-agi? Llan i sin. Zemreɣ ad k-d-bduɣ, llan i sin. Tanemmirt. Mais wayak, tzemreḍ ad yi-d-testeqsiḍ akken nniḍen, ad tiniḍ acu i d-yewwin nekkini ixeddmen deg umezruy, nekk yellan d tamazrayt, acu i d-yewwin ur tmedyazt, neɣ ur tsekla, tisekla timawit. Ayen i d-yewwin d akken mi bdiɣ, mi kfiɣ aḥric amezwaru n leqraya di tesdawit, walaɣ akken amezruy-nneɣ uran-t-id, hedren-d fell-as wiyaḍ, iberraniyen. Acuɣer? Axaṭer nekni tamusni-nneɣ tebna ɣef wawal, d ayen i s-neqqar tamusni timawit, la culture orale. Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ ayen iḍran di tmurt, ma tnudaḍ akken ttnadi les sources, iẓuran, d wanga ad tafeḍ axbir, anga ad tafeḍ ayen i yellan, ayen iḍran deg umezruy, amazray yettruḥu ad iẓer les archives, ad iruḥ ad iẓer ayen yuran. Nekni di tmussni-nneɣ, mačči ala nekni, mi hwa yak akk Tifriqt akken ma tella, amezruy d tiwin i t-id-nettawi deg wawal. Meɛna win ay yebɣun ad inadi, ad yaru, iwɛer-as. Tura nɛeddi ɣer tira, iwɛer-as. D ayen i d-yessawḍen, nniɣ-as ad nadiɣ ayen i iqerben ɣer tira, ayen i d-ǧǧan imezwura, llan mi hwa yak di tsekla sin imuren. Llant tmucuha, meɛna timucuha ttakent-d amezruy, mi hwa yak ur itba ara akken i teḍra temsalt. Di tmacahut nezmer ad win tt-id yeǧǧa-tt-id tasuta ɣur tayeḍ, ma ad tt-id-ǧǧent, ttbeddilen wawalen, ttbeddilen, tzemreḍ ad tṣeggmeḍ amsaru. Ma ad tiniḍ amezruy deg usaru, tzemreḍ ad, enfin, c'est l'aspect romancé, neɣ légende, et cetera. Ma yella d, nniɣ-as ad ǧǧeɣ acu i iqerben daɣen, donc nniɣ-d tella tmacahut, neɣ yella usefru. Ayen walaɣ deg wakken, axaṭer kkreɣ-d, ssniɣ, selleɣ i yisefra, ama di taddart, ama deg uxxam, ama ur yemma, ama di twacult-nneɣ. Walaɣ akken win amedyaz yettabaɛ tagnit. Meɛna tamedyazt-agi deg-s aṭas n yeḥricen. Tella tmedyazt di tayri, tella tmedyazt ɣef tmetti, tella tmedyazt ɣef tsertit, tella f tegnit-nni i bɣiɣ ad qedceɣ deg-s, tagnit unekcum urumi, tella tmedyazt-agi, imi isem-as s trumit la poésie de résistance. Ad ɛerḍeɣ ad t-id-rreɣ s teqbaylit, mi axaṭer mi hwa yak ma nehder akka, nezmer ad d-nini d isefra umennuɣ. Mačči d amennuɣ kan. Mačči d amennuɣ. Mačči d amennuɣ. La résistance, xaṭer amennuɣ yezmer ad yili yiwet n tegnit, imeɛna ad yekfu. Unag la résistance tettɣimi di tegnit, tettɣimi. Uɣaleɣ nudaɣ la résistance d aqamer, mačči d aqemmer, d aqamer, ma tqamreḍ albaɛḍ. Walaɣ akken aqamer-agi issi di tmurt-nneɣ qumren amnekcam, ulamma yugar-aɣ, yugar-iten s wayen d-iwwi, s leslaḥ-is, s lɛesker-nni-ines, meɛna leɛmer i knin, ugin ad knun, ugin ad brun i wawal n umenɣi, neɣ i umenɣi, qumren amnekcam-nni, ɣas akken yugar-iten, ɣas akken ijhed fell-asen. D ayen i d-semyafeɣ awal-agi, tamedyazt mi hwa-yak, uqamer, axaṭer ad teqqimeḍ ad as-teqqareḍ ur kennuɣ ara, ur srusuyeɣ ara mi hwa-yak, ur srusuyeɣ ara leslaḥ, akken qqaren gar tacciwin. Awal-agi, la résistance, ufiɣ-t daɣen llan Imuhaɣ, s tmaceɣt neɣ s ttergit, qqaren-as taziddirt. Taziddirt, nezmer ad nejbed muqel akken meḥsub ad tidireḍ. Ad tidireḍ deg-s, s la résistance ad tidireḍ. D waki. Illa waki, nniɣ-ak-d, tamedyazt-agi uqamer, d ayen i nezmer, ufiɣ-tt si lqern wis 19, mi d-ikcem Urumi. Qbel tura nezmer daɣen ad naru amezruy-agi s timawit, ma nesba inagan, tanagit, abaɛḍ ad iẓra kra, ad yaweḍ ad tt-id-iḥku, ayen menqal iɣisi. Acu kan, ma yili tanagit, akken ad cfun imdanen, ilaq ad yili yeqreb lweqt. Mi hwa-yak, mi bdiɣ ad jemɛeɣ akka tanagit, widen i d-mlaleɣ ssulin-iyi armi d ṭṭrad bu sin gar leǧnas, la deuxième guerre, la Seconde Guerre mondiale. Nnig akkin ulac tinagit. Awal. A Massa Ben Brahim, ulac uɣilif, uqbel ad d-uɣaleɣ, mi tkecmeḍ s annar-agi, ad k-tnudaḍ, bɣiɣ kan akkagi, yeɛni sin imeslayen, ma yella twalaḍ tamedyazt-agi tufiḍ, tessefhem-d amezruy akken ilaq, neɣ yella wacu ixuṣṣen deg-s, yeɛni agi akken qqaren sur le plan théorique, ma yella tamedyazt-agi tesseqneɛ-ikem, neɣ tenniḍ-as, awah, yella wayen ixuṣṣen deg umezruy. Syin akkin ad d-nuɣal, mi tkecmeḍ s annar, d acu txedmeḍ, ma ulac uɣilif. Alors, tidet, ur tettafeḍ ara ayen illan, mais maca waki ula di les sources nniḍen, di les archives, d tamuɣli n umdan i tent-yuran, ugur-agi yella. Acu i yeɛnan ugur i yellan di tmedyazt, waki iban-d d akken asefru ma ad yini, ma ad iḥku ayen iḍran, ur d-ittak ara amḍiq itbet, ur d-ittak ara lweqt itebten. Atan s leɛqel ma ad nuɣal ɣer-s ad twaliḍ, ma ak-yini Smaɛil Azikiw 71, yezmer ad yili d 71 n 1900, netta ihedder-d f win 800, mais azekka tura win ara t-id-ijebden, yezmer ad isteqsi. Ilaq ad tnadiḍ ayen d-illan ɣer-s akken ad d-tafeḍ aseggas-nni d acu i yebɣa ad d-yini. Mais waya-k aseggas yakk d wass, neɣ ma yenna-yak-d ass n tlata tameddit. Anwa aseggas? Mačči yiwet n tlata i yellan. Mačči yiwet n tlata, tezzi. Mais waya-k d waki d ugur. Ilaq ad truḥeḍ, tessneḍ ayen iḍran. Iman tamedyazt, acu i k-d-tettak? Tettak-ak-d ayen imwi, kečč truḥeḍ teẓriḍ acu i yeḍran lawan-nni, tessneḍ deg umezruy. Akken ad testeqsiḍ tamedyazt, amedyaz acu i k-d-yawi, ad k-d-yawi ayen imwi ḥulfan, yakk d tmuɣli n widen iddren tamsalt-nni. Waki i d aɣ-yeɛnan, waya kimi nekkni d iberraniyen i yuran amezruy-nneɣ. Tura ma ad tuɣal s ayen akken imwi ḥulfan widen n tuɣ tiyita, winna di tmedyazt. Dɣa tura nekcem deg unnar, mi tkecmeḍ s annar-agi unadi tmedyazt deg iseggasen 70 akkenni, 70. Seg wass n 70, mi kfiɣ kan aḥric amezwaru n leqraya ulmad di tesdawit. Di tesdawit. Dɣa, am akken nehḍer akken, tenniḍ tufiḍ nnig n 300 isefra. Amek i d-yusa ccɣel-agi, amek i t-txedmeḍ, ma yella wi kem-iɛawnen, d acu n wuguren i d-tufiḍ, anti tamawin deg i tufiḍ isefra-agi, ma tufiḍ-ten, axaṭer ad d-nini seg At Wasif, ama d Lezzayer, ama d Bab Lwad, ama d anda nniḍen, anda ten-tufiḍ isefra-agi, ma yella win yeddan akid-m iɛawen-ikem, d acu n wuguren i d-tufiḍ, ma yella isefra-agi tufiḍ-ten-id kan ar temɣarin neɣ s imɣaren, amek i d-yeḍra ccɣel-agi deg unnar? Bdiɣ, ma yehwa-yak, isefra imezwura, bdiɣ jemɛeɣ-ten-id di twacult-nneɣ, di twacult-iw, sɣur yemma, sɣur xwalti, tinannatin-iw, nitenti akk ayen i selleɣ jemɛeɣ-t-id. Sakin, uɣaleɣ asmi bdiɣ anadi, tebɛeɣ abrid-agi ad nadiɣ, uɣaleɣ bdiɣ, yella wayen d-jemɛeɣ di temdint n Lezzayer, seg wa ɣer wa, s imeddukal, wid n d-qqareɣ, wid n d-xeddmeɣ. Llan wiyaḍ, ruḥeɣ ɣer tudrin n Leqbayel, tudrin tebɛeɣ-tent-id azal n 30 neɣ 40 tudrin i wuɣur ruḥeɣ. Lawan-nni tikli tewɛer, tameṭṭut ur tezmir ara ad taweḍ kan akka ur taddart, ad tekcem di tejmaɛt, ad s-tini fket-iyi-t-id isefra. Ugur i d-mlaleɣ, ma yehwa-yak, yal tallit ideg ruḥeɣ deg yiwet n taddart, ilaq ad afeɣ yiwen n dinna, ad iyi-yuqmen amkan, ad iyi-skecmen ɣur taddart. Imar n tijmaɛ, nejmaɛ-d ama s yirgazen, ama ɣur lxalat. Ur nuda meḥsub anda ufiɣ awal, anda ufiɣ asefru-nni fi la ttnadiɣ, t-id-awiɣ. Ur nudaɣ ara s-iniɣ ilaq d asefru lxalat, neɣ imar mi yuɣaleɣ nekkini la xeddmeɣ fell-asen, bdiɣ ma yehwa-yak, ad ten-issiffiyeɣ ama deg uɣerbal, ad ttmuquleɣ, waki d argaz i t-id-yennan, waki qbel mačči d timenni i t-id-nnan, d tira i yettwaru. Imar ccɣel itbeɛ-d. Mais ugur amezwaru, ma yehwa-yak, tikli-nni di tudrin, tilemẓit ad tleḥḥu, ad truḥ si taddart ur tayeḍ, ilaq ad afeɣ wa yeddun yid-i, timusniwin. Dɣa aṭas isefra i neẓra di teqbaylit, ur neẓri ara anwa i ten-id-yennan, axaṭer imir d timenna, mačči d tira, tira-agi imir ad tt-nettu. Amek i tufiḍ? Axaṭer di ass-agi, ad d-yas yiwen d aberrani tura, ad s-tiniḍ asefru-agi n teqbaylit, ad k-yini, anwa t-yuran? Nekk d yiwen, tikwal ur zmireɣ ad s-d-iniɣ anwa t-yuran, axaṭer ur neẓri ara. Amek i tettwaliḍ ccɣel-agi seg uḥric n tussna, yeɛni? Wawal-agi, ma tmuqleḍ idles-nneɣ, armi d tura, ayaki nebda yennulfa-d yiwen ad d-ibder isem-is. Wammag iseggasen-agi iɛeddan, aci fitri i yebna, nniɣ-ak-d zgelli idles-nneɣ yebna aṭas ɣef wawal. Acku ma yili deg idles-nneɣ imawal yesɛa amḍiq meqqren, ur tettnadiḍ ara wi t-id-yennan, ad tnadiḍ acu i d-yenna. Acu d-yenna? Akka, s tidet. Dimi, ɣas ad yil, tura twalaḍ, llan widen, llan imedyazen yettwassnen, ad teddmeḍ di lqern n 19, yella Si Mḥend U Mḥend, llan wiyaḍ, llan ismawen, ma yehwa-yak, i d-iddan di tmedyazt. Ma ulac, ma ad yini yiwen awal, ma yella mačči d win yettwassnen yaki, ur ttnadin ara medden ad ẓren wi t-id-yennan, ttnadin ad ẓren acu i d-yenna. D waki i d tikli, ma yehwa-yak tikwal, deg isefra-nni n useggas-nni imezwura mi d-ikcem Urumi, llan widen, dɣa ladɣa irgazen, ma yi-d-fken asefru, ẓran wi t-id-yennan, ad k-inin waki d asefru n Smaɛil Azikiw. Smaɛil Azikiw yettwassen. Yettwassen, akka. Sin akin, llan daɣen, ad d-iniɣ, Irumyen s yiman-nsen, jemɛen-d tamedyazt-agi, illa Hanoteau, di 1867, yejmeɛ-d tamedyazt n teqbaylit, la poésie populaire du Djurdjura, d adlis meqqren aṭas, tella deg ini kan ayen yeɛnan aqamer-agi ɣef i la ttnadiɣ, Netta ur t-id-iddim ara, yejmeɛ-d isefra. Ayen i t-yeɛnan. Ayen i d-yuɣ aṛumi u qeblen-t. Deg wayen nniḍen, mi bɣiɣ ayen yeɛnan tametti, llan isefra. Ma deg uqɛmer, mi hwa-yak, ur teɛna ara taluft. Ur zmireɣ ara ad ak-iniɣ, arǧu tura, aql-aɣ deg wannar n tmusni. Ma d netta i yekksen tamedyazt yeɛnan aqamru uṛumi, niɣ d widen i s-d-ifkan isefra, imi ẓran d aṛumi i wid netta la heddren, yerna d aɛsekriw, ahat ur as-d-fkin ara ayen yeɛnan aqamer, ur ẓriɣ ara. Wagi ilaq ad nɛawed. Zemren ad ilin i sin, xaṭer llan wiyaḍ, am Louis Rinn, i d-yuran f tmenɣi n 1871, yextar-d ala isefra i d-yekkaten deg widen yennuɣen. Voilà. Winna iban ifern-d, yejmeɛ-d ayen i s-yehwan. Nekk acḥal n win i yi-d-yefkan asefru, ad d-yini mačči am winna d-yenna Rinn di la Revue Africaine. Waki d widen yeɣran meḥsub i iḥefḍen isefra. S tidet, imi Iṛumyen ulamma sɛan tajmilt jemɛen-d isefra Leqbayel n zik, lameɛna ma akka d-nniɣ, ttqelliben ayen i ten-yeɛnan. Mačči d ayen akken i tettqellibeḍ kemmini, ttqelliben nitni. Yal wa yeɛna ayen i t-yeɛnan. Ma tmuqleḍ tamuɣli-nsen d waki deg nemyirrad, netta d tamuɣli uberrani, amnekcam, ibɣan ad iṭṭef tamurt, ad d-ifk udem i s-ihwan. Nekk bɣiɣ ad nadiɣ udem n wayla-w, mi hwa-yak, amek i qublen aṛumi ɣer mi t-ssufɣen, lamma s ṭṭul, mais ssawḍen ssufɣen. D tidet. Dɣa, ma nezmer ad d-nini akkagi, kemmini seg wid yesɛan zzher, temlaleḍ Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yerna txedmeḍ yid-s. Ma tzemreḍ akkagi, tanagit-inem, ad d-temmeslayeḍ akka ciṭ awal i d-yellan yid-s, mi txedmeḍ ccɣel-agi, ẓriɣ am akken lxedma-agi txedmeḍ, nekkini ɣur-i, d ayen akken ixdem, am akken ixdem Dda Lmulud, netta yejmeɛ-d isefra n zik, kemm d ayen akka i txedmeḍ. Mi temmeslayeḍ akk yid-s, ma yefka-yam-d kra n tiktiwin, neɣ ma yella wacu i m-d-imla, ma iɛawen-ikem, tanagit-inem akked Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ulamma lawan-nni mi la ttxeddmeɣ, lliɣ ad ttheggiɣ lduktura daki di Paris. Meɛna imi di Lezzayer i ttɣimiɣ, anadi-w di Lezzayer i yella, lxedma, win i d-itebɛen, win i mu izzakan, xsani ssawḍeɣ, d Dda Lmulud Mɛemmri. Asmi d as-mliɣ, fkiɣ-as, nniɣ-as atan acu i bɣiɣ ad xedmeɣ, fkiɣ-as le projet-nni de recherche, nniɣ-as atan acu i bɣiɣ ad xedmeɣ. Nniɣ-ak, mačči kan tawwurt i d-yelli, yelli-yi sebɛa tewwura, yenna-k, yenna-k d wakka. Cfiɣ am tura, nella neqqim akka nhedder, yenna-k ad kem-ɛawneɣ, iɛawen-iyi, yemla-yi, yenǧer-iyi abrid, yemla-yi sani rreɣ, iqqar-iyi-d xdem akka, xdem akka, nadi akka. Lawan-nni lliɣ meẓẓiyeɣ, yenna-yi-d lxedma-agi d-tewwiḍ attan d abrid i d-yewwi Ibn Xeldun, ula d netta si timawit i d-yura amezruy Imaziɣen. Alors, mi d-yenna akka, ixdem-iyi-d afriwen. S tidet, ay nettaf imi yiwen n wergaz am Dda Lmulud, ma yili, yeɛni d tigejdit, win ay isenneden ɣur-s, ad d-yelqem di teqbaylit, di tmussni, yefka-yam-d afud meqqren akken ad tkemmleḍ. Iwa, yak sɛiɣ zzher, nekk i yesɛan zzher. Kemmini seg wid yesɛan zzher, temlaleḍ-t-id, ha? Ad d-uɣaleɣ ɣer tmedyazt-agi, tenniḍ, nnig 300 isefra, gar 1830 armi 62. Nekk ttwaliɣ abeɛda di tmedyazt gar 54 d 62, aṭas isefra, am akken d tilawin d timɣarin i ten-id-yennan, axaṭer irgazen atni deg udrar, akka. Ɣef leḥsab-inem, ula d tilawin, akka mačči akka. Yeɛni, ad iniɣ abeɛda tigad yesɛan irgazen-nsent d imjuhad, wa yemmut, wa di lɣerba, yettusemma d irgazen i yeffɣen tuddar, akka. Tina Sina Lḥesnawi, tuddar qqiment d tilmawin, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ, ma yella tamedyazt-agi, amur ameqqran seg isefra-agi, d tilawin i ten-id-yennan, neɣ llan yergazen, axaṭer tikwal iwɛer lḥal akken ad d-tiniḍ, kra ak-inin d tilawin i yessefran nnig yergazen, wiyaḍ ak-inin llan yergazen, amek i tettwaliḍ kemmini s yiwet n tmuɣli imusnawen? Nekk ad k-iniɣ llan i sin. Ini kan tamuɣli, ma yella akka di tmedyazt akka uqamer, neɣ ma newweḍ-d ur lawan n ṭṭrad n 54, mi newweḍ s amenɣi dinna, neffeɣ s annar imenɣi ɣef timunent, mi newweḍ ɣer din, tzemreḍ ad, mi hwa-yak awal n urgaz, tamedyazt n urgaz d abrid, tamedyazt n tmeṭṭut weḥd-s. D ayen i f-nniɣ-ak, tzemreḍ ma tmuqleḍ amek i d-hedren f menɣi, ad twaliḍ yettban wawal n urgaz, yettban wawal n tmeṭṭut. Mi hwa-yak di lawan n umenɣi, tulawin, acu i d-iddan di tmedyazt-nsen, idda-d lḥif i xedmen lɛesker di tudrin. Yedda-d lḥif ṛwan wid yeqqimen di tudrin. Yedda-d daɣen aɛwan yettɛawanen, ɣas akken d lḥif, meɛna fkant ifadden i wid yellan deg udrar. Ula tulawin llant deg udrar, ini kan mačči annect ffɣen irgazen. Mi hwa-yak gar wid yeffɣen s adrar, akken qqaren s trumit, le front et l'arrière. Lxalat di l'arrière i llant, mi nitenti d-ittaken ifadden. Ula d isefra-nni n zik, n wurar neɣ n tayri, uɣalen ɛawden-asent, ɛawdent-asen, rran-tent ɣef imenɣi. Ad d-iniɣ yiwen umedya, taɣect yettwassnen deg urar, Nnaɣ a Muḥend a mmi, d amjadel gar teslit d temɣart. Di lawan-nni, rrant-tt, uɣalent ma ad tt-id-cennunt, qqarent-as: "Nnaɣ a Muḥend a mmi, d acu i ɣ-yebɣa Uṛumi? Anef-as, anef-as a yemma, yebɣa-yaɣ ad neṭluzi." Twalaḍ amek ula d atas asefru, ayen illan zik d tidyanin, timsalin-agi ideg n tudert n yal ass, dagi uɣalent kecment s annar umenɣi. Ula qqaren-tt daɣen, tilawin fkant idammen-nsent, tamezwarut d Faḍma n Sumer, ayagi d ayen ibanen, am akken nniḍen argaz am tmeṭṭut, Faḍma n Sumer, nettat i d azamul n tlawin, llant acḥal n Faḍma n Sumer i yellan di tmurt n Leqbayel. Llant ur ttwassnent ara. Akkagi, daɣen. Atan, dɣa deg yaki zemreɣ ad d-smektiɣ yiwen uxeddim i texdem d ameqqran, Ǧamila Amɣan, tura i d aɣ-iǧǧan kra iseggasen ayaki. Tura-d nettat f tulawin tizzayriyin di ṭṭrad n 54 armi 62. I dinna dɣa nettat lliɣ fkiɣ-as akka, ɛawneɣ-tt, fkiɣ-as kra isefra, mliɣ-as kra n temjuhdatin sɣur-neɣ, xaṭer lǧiha-yagi-nneɣ ur tt-tessin ara. Tsedda-ten-id deg wayen akken tura, f teski i teski tmeṭṭut, f naḍeḥ i tnuḍeḥ tmeṭṭut di ṭṭrad-agi gar-aɣ d Uṛumi. Dɣa ma kan nettwali, am akken teẓriḍ, yeɛni tura ma twaliḍ tamedyazt, d tameṭṭut i tt-id-yurwen, nebɣa neɣ ur nebɣi. Lameɛna ma tettwaliḍ deg kra n yedlisen i d-itteffɣen ɣef yimedyazen, yettban-d ttmeslayen-d kan ɣef yergazen. Ad tafeḍ xlil anida d-addren ismawen n tlawin timedyazin. Ma ad d-yas yiwen d aberrani, ad k-yini ɣur-wen a Leqbayel, d irgazen kan i yessefruyen. Netta di tidet, d tameṭṭut i d-yurwen isefra. Yeɛni ttwaliɣ am akken yella kra n maḥyaf, ahat wid yettarun idlisen-agi d irgazen, dɣa lhan-d kan d irgazen, Si Muḥend U Mḥend, Yusef Uqasi, Ccix Muḥend, lameɛna tilawin-agi i d-yurwen tamedyazt, ttwattunt cwiya. Amek i tettwaliḍ kemm tadyant? Tebɣiḍ ad yi-tawiḍ deg wannar nniḍen, ayen illan, ayen illan irgazen qqaren-d ala nekkni i ixedmen. Nekkini ma ula tura le poème kabyle ancien n Dda Lmulud, fell-as yeɛfu Rebbi, walaɣ ad iniɣ isem n tmeṭṭut dinna. Acuɣer? Ala, ad ak-d-iniɣ. Aberrani, ad k-yini acimi ulac tilawin, amek akka, d irgazen kan i yessefruyen neɣ amek? Ala, mačči akka. Tura ma twaliḍ poème kabyle ancien, dinna win ad yarun, mi ten-id-ijmeɛ Mulud Mɛemmri, ifren, yenna-yas ad jemɛeɣ isefra n ṣṣenf-agi, wigi d-yuran yergazen. Llan ṣṣenf n tulawin i d-jemɛen wiyaḍ, tzemreḍ, mi waya-k tamedyazt-agi, llan deg-s iḥricen, llan leṣnaf, mačči d yiwen, wa d tameṭṭut, wa d argaz. Meɛna daɣen, ma tuɣaleḍ ɣur-neɣ, neɣ di tmetti-nneɣ, deg yidles-nneɣ, argaz isehel-as i wakken ad d-yini isem-is deg wannar, ad iban. Tura, lemmer am zik, tila tura ur ttɣimiɣ ara akka ad hedreɣ yid-k. Akka, s tidet. Yerna mačči deg wannar kan n taddart, aql-aɣ deg wannar umaḍal. Tura tebda tettbeddil. Yerna yella wayen nniḍen, si zik di tmusni-agi timawit, nniɣ-ak-d zgelli, isem n win i d-yura, i d-yennan neɣ i d-yuran kra, ur d-yettban ara. Nettmuqul kan acu i d-yenna. Dɣa ma yella d tameṭṭut, ur d-yettban ara kter. Mi waya-k ula deg wayen txeddem, tekmen, ur d-tettban ara. Tanemmirt, tanemmirt. Ihi, ma tebɣiḍ akka, akken i m-yehwa tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ s kra isefra-agi, axaṭer wid i ɣ-d-yettwalin tura bɣan ad ẓren isefra-agi, agerruj-agi i d-tufa Massa Ben Brahim Ben Ḥamaduc, bɣan ad ẓren, axaṭer agerruj-agi i d-tufiḍ kemmini nnig 300 isefra, ur tjemɛeḍ ara kan i yiman-im, tferqeḍ akked wiyaḍ. Akka. Llan wid n d-iffɣen, meḥsub uriɣ-ten-id, ffɣen, dɣa yaki yiwen aḥric-nni, lawan-nni n 45 armi d 54, lawan ideg i bdan ad ttheggin i umennuɣ s leṣlaḥ, la période du mouvement nationaliste. Mi tura bɣiɣ kan ad uɣaleɣ di tmedyazt-agi i d-jemɛeɣ, bḍiɣ-tt d rebɛa iḥricen. Illa uḥric amezwaru, d win issi, dinna d tiqsiḍin, deg-sent, dinna ddan-d widen i tent-yuran, llan widen i tent-id-innan neɣ i tent-yuran. Muqlet, ad ak-d-qqareɣ, urant, meɛna nekkni wwḍent-aɣ-d s ubrid n timawit. Timawit, akka, akka. Ma yella d taki d tiqsiḍin timezwura, mi hwa-yak gar 1830 armi d 1940. Si 1940 armi d 54, aḥric wis sin, winna tamedyazt n dinna tettwaru sɣur imeɣnasen, c'est ça, imeɣnasen f tlelli, f timunent n tmurt, deg-sen illa Yidir Ayt Ɛemran, illa Ayt Ḥmed, illa Laɛid Ɛmer, Ɛli, aṭas i yellan. Nitni d imeɣnasen, sxedmen tamedyazt, uran-tt, uɣalen fkan-tt i les scouts, cnan-tt di tudrin, i wakken ad d-jemɛen, akken ad akin medden, akken ad ddun yid-sen, akken ad heggin iman-nsen s amenɣi. Illa-d aḥric wis tlata, d win lawan n ṭṭrad gar 54 d 62. Dinna llan sin iḥricen. Llan isefra-yaki n tudrin, ama d argaz ama d tameṭṭut, ulac deg-sen ismawen, wa yenna-d, wa iḥekku-d amek teḍra, amek i teḍra ɣur-sen, amek i yella ṭṭrad, ama di taddart, ama di temnaḍt-nsen, ama anwi d amjahed, ddan-d ismawen n yimjuhad, ddan-d ismawen n widen iffɣen, widen immuten, widen iddren, widen akka, mais ouais, c'est une histoire presque personnelle, locale. Dinna, tella tayeḍ di lawan-agi n 54, llan isefra i d-yeddan, iman tella ṛṛadyu, d widen i yecnan. Am illa Sliman Ɛazem, Iḍher-d waggur, illa Ḥsen Mezzani, illa Farid Ɛli, wigi i yecnan ɣef imenɣi. Akka. Akka. Voilà. Iman si 52 ɣer da, si 62 ɣer da, nekcem di tmedyazt, mazal-aɣ d aqamer, meɛna yella deg-s wawal d ajdid, mi hwa-yak, nɛedda seg uqamer u l'engagement. La poésie engagée politiquement, l'engagement, ama mi hwa-yak s tergit, l'engagement s teqbaylit ur tufiɣ ara, ma yella s tergit, qqaren-as anemqemmir. Anemqemmir. Voilà, anemqemmir, meḥsub am wakken ayen ara tetbeɛeḍ, ad s-tiniḍ tura ad iliɣ, bɣiɣ ad naḍḥeɣ, ula s wawal kan, ɣas ma s wawal, f yidles, neɣ f tugdut, neɣ f izerfan n umdan, akken winna d udem nniḍen. Deg yidles, nekk acu i xedmeɣ, wid i tebɛen, win d-ixedmen isefra, dinna banen-d yismawen. Ama d irgazen, ama d tulawin, aṭas imedyazen i yettwassnen, i ixedmen tamedyazt-agi, imi neqqar tamedyazt tatrart. Akka. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ṣafi, txedmeḍ ccɣel nniḍen si 62 armi d ass-agi. Winna mazal tekfiɣ. Winna xedmeɣ-t i baba-agi, ur sɛiɣ acu i d-yeffɣen seg-s. La txeddmeɣ. Ihi, nessaram ur yettɛeṭṭil ara, daɣen ad kem-id-neɛreḍ deg tikkelt nniḍen. Ahat. Ma tebɣiḍ, ad nuɣal ciṭaḥ s amezruy, imi ass-agi awal yewwi-d ɣef tmedyazt, lawan-nni mi d-ikecmen Iṛumyen ar tmurt-nneɣ. Ma tebɣiḍ, axaṭer tceggɛeḍ-aneɣ-d kra isefra, ma tebɣiḍ ad d-nɣer kra, ad neɛreḍ ad ten-id-nɣer. Xas ulamma yewɛer kan ad ten-id-nɣer, ad asen-tefkeḍ ṛṛuḥ n lawan-nni, ilaq ad tidireḍ tallit-nni bac akken i ten-id-tiniḍ seg wul. Axaṭer akkagi, akken i ten-id-tenniḍ, ad s-tiniḍ yella wacu ixuṣṣen. Ad nemmeslay ɣef yisefra-agi, ma yella kra isteqsiyen, syin ad nkemmel. Amek tebɣiḍ? Akken i k-yehwa. Ma d akken ad ten-id-teɣreḍ, waqila amedyaz yezmer ad iɣer amedyaz, ad ɛerḍeɣ, ad ikcem deg uqerru umedyaz, ɣas ibɛed fell-as di lqern wis Wa, mačči d isefra-inek. Ihi, asefra-agi amezwaru tceggɛeḍ-t-id, teqqareḍ-as taqsiṭ n 57, akka. 57, asmi ṭṭrad deg Icerriḍen, asmi teɣli. Voilà, asmi akka, imi asmi yekcem Urumi, mi hwa-yak 57 akka, ɣur tmurt Leqbayel, ur ten-tettu ara, axaṭer ass-nni d win i d tikkelt tamezwarut ideg acangu, neɣ aɛdaw, neɣ amnekcam, yewweḍ s adrar n Ǧerǧer. Imnekcam imezwura yakk, ula yiwen ur yewwiḍ. Voilà. D winna d imezwura i yewwḍen ɣer din. D ayen i fkiɣ, i s-fkiɣ amkan, mi hwa-yak, meqqren. I fkiɣ-ak-n yiwen usefru i d-iddan f tedyant Icerriḍen. Yak ad ɛerḍeɣ ad t-id-ɣreɣ ihi, taqsiṭ n 57. Ad alseɣ tadyant yeḍran, fhem a wi llan d ccaṭer. Lezzayer n Uzwaw texla, ass n lɛid deg leɛwacer, ass n larebɛa taṣebḥit, ass-nni f umdan yeẓwer. Tafejrit mazal itran, xaṭi wi ẓerben yefṭer. Deg Icerriḍen i temḥellas, yexleḍ umnay d lɛesker, yekker uɛeǧǧaǧ d leɣmam di tegnaw, yuli yiḍer. S kra win yellan dinna, xaṭi umi ɣezzif leɛmer, xaṭi wi umi ɣezzif leɛmer. Yettusemma dinna, dagi bder-d Icerriḍen. Icerriḍen i d-igran. Icerriḍen. Tura-yaɣ-d, tura ma twalaḍ asefru, tura ma ara tiniḍ asefru yecban waki, mi yexdem, nniɣ-ak, Belqasem Ḥeǧǧaǧ, lfilm-nni, asaru-nni n Faḍma n Sumer, ad teddmeḍ asefru-yaki, ad ak-d-ihedder f uɛeǧǧaǧ n leɣmam. Ad twaliḍ acu i yeḍran, amek ayen ay yexleḍ umnay di lɛesker, amek i lǧur i yellan, i yeḍran, mi nɣan, amek i kecmen ur taddart, amek i rekḍen lɣaci, amek i ṭṭfen, amek i yuzzlen idammen, amek i ttwarekḍen imdanen. Waki iban-d. Ma twaliḍ, inna-d ass-n-lɛid di leɛwacer, i tura leɛyudat, acḥal i yellan, ad s-tiniḍ anta lɛid. Ifka-yaɣ-d yiwen n wawal, inna-d xaṭi, qlil wi zerben yefḍer. Atan ibna-yaɣ-d d lɛid tameẓyant, d lɛid yefḍer. Neẓra même di tira mi waya deg umezruy, di les sources écrites, ayen illan, neẓra asmi mi yewweḍ uṛumi, xtaren ass n lɛid axaṭer medden ceɣlen. Taswiɛt n lɛid. Ɣlin-d fell-asen, taswiɛt n leɛwacer, ɣlin-d fell-asen, mais ouais, il y a l'effet de surprise. Axaṭer la une stratégie. Nnan illa wi izenzen, illa wi fkan afus, akka i d-qqaren kra imusnawen. Llan widen ifkan afus. Fkan afus, axaṭer ula d-ikcem uṛumi kan akka weḥd-s, ma ulac wi t-id-iskecmen s axxam. De toute façon, llan heggan ad kecmen. Sɛan afus neɣ ur sɛan ara, talli d-kecmen, bnan-d fell-as, qbel ad awḍen, mi d-wwḍen ɣur Lezzayer, i ẓran ad kecmen s adrar n Ǧerǧer. Mi wayak, Ṛṛuman-nni ur newwiḍ ara armi d Ǧerǧer, iqqim-asen akken di tbuḥcict-nsen, nnan-as ilaq ad nerṣa. Ur ntettu ara belli amnekcam aṛumi, mi d-iruḥ, yenna-yas ad tbeɛeɣ, ad rreɣ ayen i ɣ-iruḥen ur Ṛṛuman. Ruḥen-d deg ubrid n Ṛṛuman. Donc, anekcum s adrar n Ǧerǧer, ur tmurt n Leqbayel, bnan-d fell-as. Wissen aha aql mer ur yelli ara cwiṭ ufus, aql ad rnun aseggas neɣ sin, ma anekcum yella, yella. Yella-d, heggan-t-id. Heggan-t-id. Yernu deg usefru-agi, yenna yiwen n wawal, d tin-as yenna, qesden-ten werɛad yuli wass, yenna-yas tafejrit mazal-it ran. Voilà. Ass n larebɛa taṣebḥit. Muqel kan lawan, xtaren lawan deg i ten-gubbaren, teɣli fell-asen. D winna, larebɛa neẓra di lǧiha-nni n ssuq, taṣebḥit, mazal-it ran, medden mazal ukin, yerna d leɛwacer, ur d-heggan ara iman-nsen, ad s-tiniḍ, aha aql d leɛwacer, aha aql ur d-ittili ara, ad qadren leɛwacer, ur ten-qadren ara. Tanemmirt. Ihi, wagi, am akka d-57, syin akkin yella winna n 71, imi tanekra n Lmeqrani, tanekra tameqqrant, dɣa, am akken teẓriḍ deg umezruy, tinna s ways d-tegla aṭas Iqbayliyen Izzayriyen, nfin-ten ar Cayenne, d la Nouvelle-Calédonie, yeɛni, d tawaɣit tameqqrant, mi s-nekkes. Mais wayak tinna, tin n 57, lɛesker yekcem s adrar, s adrar n Ǧerǧer. Di 71, yeṭṭef leḥkem, ikkes akal i medden, yestaxer, axaṭer deg uḥric amezwaru n leḥkem aṛumi, yella yeǧǧa lqeggad-nni, widen akken i yesɛan akal, yeǧǧa-yasen widen mi qqaren la féodalité locale, yeǧǧa-yasen leḥkem, nitni ḥekmen, nitni d lɛesker, ittusemma ɣur tudrin, d arraw n tmurt i iḥekmen. Imam d nitni ad qablen aṛumi. Si 71, kksen akk adabu n tmurt. Ula d widen akken yesɛan akal, akken am Lmeqrani, kksen-asen leḥkem, nnan-as tura d nekkni ara ken-iḥekmen. Deg yiwen deg isefran-is, iman ad nuɣal ɣer-s. Skecmen-d mihwayak lqanun-nsen, ccṛeɛ-nsen, lamiri-nsen, skecmen-tt-id ur tudrin. Dayen ṭṭfen amkan. Ittusemma ṭṭrad-nni xeṣren akk d les Prussiens, nxelleṣ-it nekkni, akka. D winna, exactement. Nxelleṣ-it nekkni, akka. Winna, oui. Dɣa asefru-agi n 71, akka, 71. D'ailleurs, semḥ-iyi kan, di la commune n 1870, aṭas n widen i yennuɣen daki di Fransa akken ad ibeddel leḥkem, bɣan, ur qbilen ara leḥkem-nni yellan. Amek akken ad ten-ssedhun, akken ad ssusmen, ceggɛen-ten ur Lezzayer, fkan-asen akal dinna, fkan-asen imeḍqan. Ceggɛen-d ula d imeḥbas-nsen ur Lezzayer, d imeḥbas-nneɣ ceggɛen-ten ur Kayan. Daba d imezdaɣ n l'Alsace akked la Lorraine, ḍummen-ten-id. Ssedhan-ten-id, fkan-asen imukan. Fkan-asen akal, akken ad ssusmen. Nekni nxelleṣ. Ih, akka, 71, asefru-agi ma tebɣam ad t-id-ɣreɣ. 71 d leflas, yerẓa medden deg wammas. Ay iɣef-iw ɛbed asefru, acu d ssebba n ddwa-s? Ḥekkun-aɣ medden fell-as, asmi yeɣleq lbiru. Albaɛḍ deg ddin yettwalas, albaɛḍ d yir aterras, tekkat temɣart-is yettru. Ass-nni ɛeddan tilas, jemɛen di lɛerc kul ass. Yaw ɣer lǧihad Siru, llan ssyad Ilyas, numen, gezmen aqerḍas deg zzman amezwaru, nnan ṛṛay d amessas, ad yeǧǧ irgazen am tullas, bu ttarix ar d at-yaru. Ɣas ad yaru. Alors, waki tura twalaḍ, asefru-yaki yesɛa bab-is. Yerna ula d Iṛumyen jemɛen-t-id, ufiɣ-t ula di la Revue Africaine. Yedda-d. Bab-is Smaɛil Azikiw. Smaɛil Azikiw. Netta twalaḍ, deg usefru-yaki, twalaḍ yessexlaḍ-d aṭas n taɛrabt, ula d tira. Siru. Qelbeɣ awal-agi Siru, ufiɣ-t ar Dali, qelbeɣ-t ar Dali. Siru, Sara, s taɛrabt, ileḥḥu. Kker seg lǧihad. Awal lǧihad, Siru, yerna yenna-d ddwa-s. Mačči d ssebba n ddwa-s, d amennuɣ. Ih, amekčči-w amennuɣ. Ddwa-s d dderǧa, ddwa-s mačči d ddwa-s taɛrabt, taɛrabt n Lezzayer akka qqaren i umennuɣ, ddwa-s. Mačči d ddwa, nekkni lukan nezmer ad tfehmeḍ, ad s-tiniḍ d ddwa-s. Netta yenna-d acu i d ssebba umennuɣ. Yenna-d asmi yeɣleq lbiru, lbiru asmi yeɣleq, winna xaṭer nniɣ-ak-d zgelli zik n leḥkem aɛsekri, llan ḥekmen win umi qqaren les bureaux arabes. Les bureaux arabes-agi d lɛesker i iḥekmen, meɛna ur ttruḥun ara nitni ɣur tudrin, iwakken llan gar-asen, gar uɛsekriw yakk d tudrin yakk d tmurt, llan at tmurt, lqeggad, widen i yesɛan amḍiq meqqren, d nitni, mi hwa yak i yettqabalen. Qbel akken, qbel 71, ur terriẓ ara lḥerma n taddart ad ikcem uberrani. Yella meḥsub llan widen i iqublen. Asmi di 71-nni, mi iɛedda di Fransa daɣen ibeddel leḥkem, staxren Napoléon III i yellan ixdem les bureaux arabes, yella ixdem, yenna-yas nekkni ad neḥkem Lezzayer akken xedmen di Maṣer, ad neǧǧ leḥkem n tmurt ara ixeddmen yid-neɣ ad aɣ-yeqbel. Ma d agdud, ad qablen widen i s-izemren. Netta asmi t-ɣeḍlen daki di 71, daki ɣeḍlen-t di 70, uɣalen beddlen, tuɣal-d la Troisième République. Akka. Mi tekcem la Troisième République, nettat tefka, mi hwa yak tefka afus, tefka afud i les colons, i widen akken i d-yusan, wwin akal, zedɣen, d imezdaɣ, d imnekcamen n tidet, mačči d lɛesker kan. Widen ssutren akken ad tili yakk tmurt ddaw leḥkem aṛumi, ideg d civil, meḥsub lmir ad yili d aṛumi, d amnekcam-nni n les colons, d nitni ay yeṭṭfen tamurt, d nitni ay yeṭṭfen ṛṛay, Izzayriyen ad xedmen fell-asen, ad xedmen ɣur-sen. Tella yiwet n temsalt nniḍen, abeɛda ayen iḍefren tasertit n Napoléon III, nekk wala kra n lekwaɣeḍ yuran ɣef tmurt, uran-ten s taɛrabt. Wagi di lawan n Fransa. Ad twehmeḍ, Fransa. Acuɣer? Nniɣ-ak, axaṭer netta abrid i d-yewwi, d'ailleurs tella yiwet, Henry Goldseger i d-yuran Le Royaume arabe. D win i yexdem Napoléon, yenna-yas ad nexdem, ad nerr Lezzayer. Mi hwa yak yebɣa ad yexdem, ma bɣiɣ ad t-id-sehleɣ akka, akken xedmen Iɛutmaniyen n Ṭṭerk. Ǧǧan dday ad iḥkem, T-itebɛen ad ittabaɛ Constantinople, meɛna di tmurt ad ixeddem akken i s-yehwa. Ma belḥara ad yettak tabzert, ad yettak les rapports kul aseggas neɣ kul aggur, ad ifk, ad s-yini acu xedmeɣ, acu ur xdimen di tmurt. Meḥsub leḥkem ameqqran ad yili d aṛumi, ma yella d timsal akin yal ass, ayen yeɛnan tudert n yal ass, ad tt-ttabaɛen warraw n tmurt, lqeggad, widen i izemren, i yesɛan tuyat i wakken ad qablen aṛumi d widen i qqaren les bureaux arabes. Mi hwa yak, win icban Smaɛil Azikiw ay d-yini asmi yeɣleq lbiru, s tidet, axaṭer ayen illa le bureau arabe, leḥkem aṛumi ur as-ḥulfan ara medden di tudert n yal ass. Ibaɛed cwiṭ, ẓran tamurt tettwaṭṭef, meɛna di yal ass ur t-walan ara. Am tin akken Fransa akked lmarical Pétain, ǧǧan-as, semcabi ciṭṭaḥ ɣur-s. Ala, mačči, ala, mačči akken. Ẓriɣ akka, semḥ-as. Ad d-nuɣal ar tagi, Lmeqrani Lbacara At Lmeqran, dɣa voilà. Sin akin ad d-tiniḍ kra imeslayen fell-as. Bacara ay itbir awraɣ, anida-k yeɣder yiḍes, mi teǧǧiḍ tamegḥelt-ik, yuli-tt ṣṣdid, tewlelles. Tlelles, akka, tlelles. Taqbaylit teḥzen tettru, Meǧǧana teqqim weḥd-s. Dɣa kra imeslayen akka ɣef Meǧǧana akked Lmeqrani, Alors, Lmeqrani neẓra belli yella yeṭṭef yakk azaɣar-nni meqqren, meqqar Meǧǧana. Dinna i yella yesɛa akal, d win i yeṭṭef s mi hwa yak yella d amerkanti, yesɛa akal, yesɛa lmal, yesɛa lxil. Asmi s-kksen, mi kksen akka, nniɣ-ak kksen nniqal, les bureaux arabes ǧǧan-as leḥkem. Asmi s-kksen leḥkem i Lmeqrani, dɣa sinna yekker-d ṭṭrad-nni n 71, imi yefka afud akken ad d-ddun, akken ad d-iddu yakk ugdud, mačči la di tmurt n Leqbayel, yakk deg imeḍqan nniḍen, di twennaḍin nniḍen. Isawel i Ccix Aḥeddad i yellan f uqerru n tṛeḥmanit. Acuɣer akka akken ur s-qqaren ara medden yekker-d s amenɣi imi s-kksen akal, imi s-kksen Meǧǧana? Nna-d tukksa-nni, tidet kksen-as akal, meɛna tukksa-nni s-tt-kksen d azamul s akken atnin kecmen tamurt, kecmen akal, bɣan ad ḥekmen nitni srid, ulac, ad kksen yakk win leḥkem n tmurt, ad ɣeḍlen kra n win yellan d aqerru di tmurt. Xedmen akken i sen-yehwa. Ad xedmen akken i sen-yehwa. Imaren d ayen i fi Ccix Aḥeddad isawel, yenna-yas mačči d akal-is kan i fi t-yuɣ lḥal, yuɣ amenɣi akka ad yekker akken ad nerr akal-nneɣ akken ma nella. Akal-agi Lmeqrani, tardast-agi Lmeqrani, d akal, meḥsub tusemma d azamul, am akken tamurt arkulli. D ayen i fi kkren-d, yeḍra wayen yeḍran, aṭas, dɣa sinna, d ayen i fi tura deg usefru-nni, ad twaliḍ winna, ay d-iniɣ, asefru-nni d tameṭṭut i t-ixedmen. Ma twaliḍ awalen i tessexdem, xaṭer ma d argaz ur as-iqqar ara Lmeqrani Bacaɣa Itbir Awraɣ. Akka, akka. Wagi d awal n tmeṭṭut. Yerna ɣalum am akken tlum fell-as, sani tuɣaleḍ, sani terriḍ tamekḥelt-ik? Acuɣer teǧǧiḍ Meǧǧana? Iban la tettlummu, keččini yellan meqqreḍ, tesɛiḍ iɣil, d bu lxil, d amnay, tura teǧǧiḍ tamurt truḥ. Ama illa daɣen usefru nniḍen anga s-qqaren la smaḥ i lejdud-nneɣ, serrḥen i Lezzayer truḥ. Illa ulummu-yaki f imezwura. Donc waki d alummu, am akken a Lmeqrani, a Balah Ameqrani, keččini yellan meqqreḍ, atan teǧǧiḍ, tserseḍ tamekḥelt-ik, netta ur tt-yesris ara, rnan-t. Mais nettat tuɣal-d ɣer-s, amek armi tserseḍ leṣlaḥ, amek armi teǧǧiḍ amenɣi? Yerna yella wawal-agi, awal yetwelles, yuɣal yewlelles, meḥsub teǧǧa-t tṣedded. D awal s uzal-is, d winna, d winna. Amek teǧǧiḍ-tt, teǧǧiḍ, terriḍ-tt di rrif, ur tt-tesxedmeḍ ara. Iban ulumma yettlummu fell-as, waki iban. Tidet. Dɣa yella wagi nniḍen daɣen, leḥkem uṛumi ar taggara n tnekra. Samḥ-iyi kan, deg yakka ad iban wawal-nni mi neqqar d aqamer i la ttqamaren dagi, ula ma yella widen innuɣen, widen illan deg wannar umenɣi, d ayen ttwarnan, ad twaliḍ widen illan ur deffir, l'arrière, ad s-qqaren acuɣer ur srusuyet ara, ur srusuyet ara timkeḥlin. Ittusemma kemmlet amennuɣ. Asefru-agi tmeṭṭut-agi d amennuɣ, ittusemma d amennuɣ, limer i s-fken tamegḥelt, ad teffeɣ ula d nettat, axaṭer akka, dagi ad twaliḍ belli sɛan tabɣest, sɛan lkuraǧ. D winna, meḥsub, am wakken d ayen i k-d-nniɣ d aqamer, am wakken amennuɣ ur ilaq ara ad iḥbes, alma yeffeɣ, alma yekcem, alma yeffeɣ umnekcam. Dɣa wagi ar taggara, ma ulac uɣilif, ar taggara n tnekra n 1871, asefru-agi leḥkem uṛumi, seg wasmi d-inulfa lmir, i nuɣ tiyita s agecrir, issumma bḥal azrem, taluft tban ur teffir, neɣli ɣer deffir, win d-ineṭqen ad t-nezzem, tekka-d si le ministre de guerre, wagi fehmeɣ, le ministre de guerre, ministre de guerre, oui. Ministre de guerre, akka. Ikksen les militaires, tekfa dderya n Sidna Adem. Amek ara ɣ-d-tesfehmeḍ akka taluft-agi n lmir? Alors, ayen i k-d-nniɣ zgelli, mi kksen leḥkem-nni n lɛesker, les bureaux arabes, twalaḍ, c'est le ministère de guerre, yenna dayen, nekkni, ça y est, ils ont reçu l'ordre, tura la colonie sera gérée par des civils. Donc on passe, ass-nni nɛedda-d le régime civil. Twalaḍ amek d-yenna awal-nni, iban win t-yuran yeɣra, win t-id-yennan. Yeɣra, yeẓra. Yenna-yas, kksen leḥkem n Sidna Adem, kksen bunadem-nni. Bunadem. Kksen-as leḥkem, rran-t i Iṛumiyen i d-ikecmen. Tura, lemmer tura, mi hwa-yak ma neqqim nwali, ma yili d aɛsekriw kan, ad s-tiniḍ, aɛsekriw iban-iyi-d uɛdaw, iban-iyi-d ucangu, ad refdeɣ leslaḥ, ad ruḥeɣ ad menɣeɣ yid-s. Mi ma yella mačči d aɛsekriw, atan iḥkem-ik, amek ara txedmeḍ? Ay d-yini, tbeɛ leqwanen-nneɣ. Amek i xeddmen? Llan, ad s-tiniḍ, ad d-kecmen iǧadarmiyen ur taddart, dɣa winna d axeṣṣar. Ccṛeɛ, dɣa llan deg yiwen usefru, iqqar gar d winna d-iheddren ɣef leḥkem n lmir, tura zik llan widen iḥekmen d lbacaɣat, d lqeggad, ɣas ur ten-ḥmilen ara medden, axaṭer llan xeddmen lbaṭel, ur llin ara, meḥsub ur llin ara d ayen ixeddmen i leɛma, meɛna d arraw n tmurt. Mi tura ikcem-d lmir d aberrani. D aberrani. D aṛumi, d aṛumi. Amek ara iruḥ yiwen si taddart, ad iruḥ ad as-yini, tura ass-agi bɣiɣ, mxallafeɣ nekk d yiwen, ad ruḥeɣ ad cektiɣ i lmir. Ad ruḥeɣ ad cektiɣ i uṛumi, ha? Nnuɣeɣ-d uṛumi, cektaɣ-as i gma-s dagi. D yiwet n tegnit iweɛren aṭas. Iweɛren, d ayen i k-d-nniɣ, awal uqamer iɣleb amennuɣ. Tamedyazt uqamer teɣleb tamedyazt umennuɣ. Axaṭer aqamer-nni yezga, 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 yekka qrib lqern d nnefṣ, ayen akk yella. Atan mazal-it ar tura uqamer. Deg idammen. Deg wannar nniḍen mazal-it. Mazal-it. Tella taluft-agi n Madagaskar, ma tebɣiḍ ad d-aɣeɣ asefru-agi, syin ad ɣ-tt-id-tesfehmeḍ, axaṭer aṭas ur tt-nessin ara. Acu i yewwin Leqbayel ar Madagaskar, si Asmi leḥkem yuɣal leḥkem d aṛumi, uɣalen ayen i sen-d-yella ccwal, ad awin Izzayriyen, ad awin, dagi deg tmurt n Leqbayel i xedmeɣ, ad awin Iqbayliyen. Di 1890, mi kecmen ur Madagaskar, wwin yid-sen Leqbayel akken ad nnaɣen fell-asen. I dinna asefru-nni d ak-d-fkeɣ, d tameṭṭut Imi wwin argaz-is, d tilemẓit, imi wwin argaz-is, imiren nettat yernu ur teẓri ara, atan twala deg usefru-nni asmi d i t-id-tenna tmeṭṭut, tenna, abrid amezwaru, as-teqqar Madame Lascar, nettat tɣil d tameṭṭut, mi s-nnan akka win n Madagascar, tɣil. D win ad ttxemmimeɣ, nekkini nniɣ-as ass akka d-ufa Madame Lascar-agi, uɣaleɣ cukkeɣ deg yiman-iw, nniɣ-as ahat akka i s-qqaren zik, neɣ? Non, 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 tɣil ur teẓri ara, ur teẓri ara. As-d-qqaren ad iruḥ ɣer Madagascar, tefhem Madame Lascar. Ttxil-m a Madame Lascar. Twalaḍ ad tettḥellil, as-teqqar ur xeddem ara leqher. Akka, ih. Ih, ma tebɣiḍ ad t-id-ɣreɣ, ad nuɣal ad nemmeslay cwiya fell-as. Ttxil-m a Madame Lascar, ur xeddem leqher i wi tewwiḍ meẓẓiy. D lechur netta deg lebḥer. Ur yesɛi leqrar, yekcem tamurt n wakli. L'Afrique. Ɣur Sidi Ṛebbi ay nenɛar, berka-ya leqher, aseggas-a ɛuhdeɣ timmi. Tefka lemɛahda. Alors, tura d waki i d-nniɣ, waki iban-d d tameṭṭut meẓẓiyen imi wwin argaz-is, iruḥ ad imenɣ di Madagascar, deg wacu i teɛna temsalt n Madagascar, akka i sen-ihwa, akka i s-ihwa i leḥkem ajuri, mi ḥwaǧen iɣallen, mi ḥwaǧen ad fken, ad ttawin, am yeqqar, la chair à canon, ad ruḥen ad awin di tmura iḥekmen, ad awin wid yennaɣen yid-sen fell-asen. Daki, nettat tenna-d ayen i mu tḥulfa. Tura tsawel-as i tmeṭṭut-agi yellan di tmurt iberkanen, akli d akur ilaq ara s-nini meḥsub atan, c'est du racisme, niɣ nettat ɣur-s nnan-as-d kan di tmurt iberkanen, Tifriqt, ur teẓri ara d acu, meḥsub ɣur-s tamurt ibeɛden, wwin ɣer din argaz-is, tenna-yi, tura twalaḍ, as-teqqar ur xeddem ara deg-s leqher, ila yedda di lebḥer, xaṭer ruḥen di lbabur. Asmi tura nettat tenna-yas, atan tɛuhed timmi, meḥsub teqqim, teḥzen, ur la tettḥennik ara timmi, ma tḥennek tmeṭṭut ad tzizzel timmi, ad tuqem aḥerqus i timmiwin-is, ama yella ulac argaz-is, teḥzen, ur tt-txeddem ara akken. Ula d awal-agi n wakli, am akka d-nniɣ, s tidet qqaren-t, yuli-t sswad am wakli, am akken bɣan ad d-inin d aberkan. D aberkan, d aberkan. Lawan-nni, mačči kan d maḥyaf, imiren di lawan-nni ad d-tiniḍ am wakli, ha? Yezdeɣ am wakli, yettusma berri. Maḥyaf, ula d isem yella, qqaren-as. Yella wakli, nesɛa-t, ih, nesɛa. Ok, ok. Tanemmirt. Ih, am akka nettwali daɣen, mi twagi d yiwen n wudem n tmedyazt umezruy, aṭas ur nessin ara, aṭas ur tt-neɣri ara, taluft-agi n Leqbayel mi ruḥen ar Madagascar, am akken ruḥen, wwin-ten ar Merruk daɣen, mbeɛd taggara n lqern wis 20, sina, mačči d yiwet n ṭṭrad. Wwin-ten Lalman, wwin-ten l'Italie, wwin-ten anda bɣan nnuɣen, anga yella umennuɣ, ad ten-fken ad qablen nitni. Ad qablen, oui, ad qablen. Akken ad kksen aɣilif-nsen. Akken, akken. Sina, ihi, tura ma tebɣiḍ ad nkemmel akka, nekcem ɣer ṭṭrad wis sin n leǧnas, ma tebɣiḍ ad d-nernu wagi, la Seconde Guerre mondiale. Yehwa-yak, muqel ma mazal, ma mazal, waqila, waqila nɛedda. Sina kan ma tebɣiḍ, akka s lemɣawla kan. Alors, ṭṭrad wis sin n leǧnas, yettru yeẓri am lehwa deg useggas usigna. Deg wass usigna. Deg wass usigna, semḥ-iyi. Deg wass usigna, yettili yeɣleb leḥmali. Bqa ɛla xir a lumma, a baba d yemma. Aṭas i tɛetbem fell-i. Lalman isker-d lgirra, tewweḍ-d lkarṭa, ad ruḥeɣ ur d iyi-ihwi. Waki iban, sawlen-as-d, c'est ce qu'on appelle l'enrôlement. Sawlen-as-d, ama di ṭṭrad wis sin, ama di ṭṭrad agraɣlan amezwaru, ama di ṭṭrad wis sin, nnan-asen-d ad truḥem ad tennaɣem, ad tennaɣem ɣef Fransa, ad tennaɣem s idis-nneɣ, ad tqeblem neɣ ugin, la plupart deg-sen ugin, meɛna wwin-ten, atan iban. Meskin. Wagi amusnaw umezruy, yeshel ad t-id-yaf ṭṭrad n Lalman. Yeshel. Ayen iweɛren akken ad tnadiḍ, ha? Mačči ur iweɛer ara waki, ṭṭrad n Lalman, melmi sen-d-ceggɛen lkarṭa, iban, kra n win illan d ilemẓi sawlen-as. Ula di ṭṭrad amezwaru, c'est 1912 i bdan ajemmaɛ n ilmeẓyen, d'ailleurs, aṭas i iruḥen rewlen ur Surya lawan-nni, rewlen ur tmura n Waɛraben, akken ur tteskayen ara di ṭṭrad. Akken ur ttruḥun ara, akken ur ttruḥun ara ad mmten akk wiyaḍ. Syin akkin tura nekcem, ma tebɣiḍ, deg useggas n 40, dɣa ayen yeɛnan taluft n tmaziɣt, dɣa wagi d imeɣnasen paɣlan, mi hwa-yak. D imeɣnasen, dagi yella gar-asen Yidir At Ɛmer, ad fell-as yeɛfu Rebbi, llan wiyaḍ yid-s, mačči ala weḥd-s. Yella Lɛimac Ɛli, netta i yessaɣen, s yisem-is netta, i s-id-wwḍen akk isefra-yagi ɣur tudrin n Leqbayel. Xaṭer Yidir Ayt Ɛemran ixdem-iten di Lezzayer neɣ di Melyana, anga i yella yettili. Ur yelli ara di taddart. Imaren ifka-ten, illa Bennay Waɛli, illa Lɛimac, Lɛimac netta yakk, nekk asmi ten-id-jemɛeɣ, jemɛeɣ-ten-id di Tizi Raced, yakk deg Icerɛiwen, mi d iyi-ten-id-ttaken, qqaren-iyi-d Lɛimac. Mi teẓriḍ, ma i d-inin akka s wawal, nni-d Lɛimac i ɣ-ten-id-yennan. Ur ẓrin ara, i ten-id-yennan. Mi nitni ɣur-sen dinna ttwassnen d isefra n Lɛimac. Yerna ula ssin ɣer da, aṭas n widen si segmi t-id-uriɣ, ufiɣ-d am wi ten-id-yuran, ur lliɣ armi d aẓar-nsen. Llan widen i d-yettarran, ah, tura, aql ula tura ma ad d-ɛeddiɣ tedwilt-agi, ad d-inin, ala, d Lɛimac i ten-ixedmen. Nekk mlaleɣ-d win i ten-yuran, yefka-yi-d ttbut netta i ten-ixedmen, d Yidir Ayt, Muḥend U Yidir Ayt Ɛemran. Dɣa tenniḍ-d yiwen n wawal s wazal-is, netta di Melyana i yella, ur tettu ara di lawan-nni aṭas n Leqbayel i yeffɣen si tmurt n Leqbayel, ama si Micli neɣ seg At Wasif, aṭas i iruḥen ar tama n lɣerb, ar tama, aṭas, yerna aṭas i xedmen, xas ur llin ara di tmurt n Leqbayel, berra i tmurt. Tameslayt ṭṭfen deg-s. Tameslayt ṭṭfen deg-s. Di tmeslayt, heddren-tt, wagi d yiwet n tɣawsa yesɛan azal meqqren. Ar ass-a, ar ass-a, aṭas i yellan. Taqbaylit xedmen aṭas. Lawan-nni, d'ailleurs, mi t-id-ibder deg winat di tiɣilt yettwattun, La Colline oubliée, mi d-ibder Mulud Mɛemmri, mi d-yenna tamurt n Waɛraben wuɣur ruḥen, netta tura yebɣa ad d-yini tamurt i ttmeslayen s taɛrabt, tamurt n Lezzayer. Imeḍqan akka i s-qqaren, iruḥ yunag s Aɛraben. Nitni, lawan-nni lɛulama ssulin aman s igenni, nnan-as, a win d-yennan awal-agi, yebɣa ad ibḍu tamurt, yebɣa akka, yebɣa akka. Bɣan ad s-d-snadin timucuha, nitni d ssebba kan. Acuɣer ad d-ibder, acuɣer ad d-yaru f wayen yeḍran di taddart? Winna d amennuɣ nniḍen, nniɣ-ak, d aqamer nniḍen daɣen ilaq ad t-nqabel wid. Mačči yiwet. Ihi ma tebɣiḍ akka wagi, ad t-id-nɣer cwiya seg-s, ciṭ seg-s ma tebɣiḍ. Mi hwa-yak. Kker a mmi-s umaziɣ, iṭij-nneɣ yuli, aṭas aya. Yettwassen. Nniɣ-ak, waki yettwassen. Acu ak-n-fkiɣ aḥric-nni, axaṭer kker a mmi-s umaziɣ-agi, ixdem-it snat tikkal. Illa win i yexdem en 45. Ixdem-it mi yella la ixeddem, il était en devoir de mathématiques, au lieu ad ixdem le devoir-nni, netta yettaru, d'ailleurs, yezzaken-iyi-d le brouillon-nni-ines, anda yexdem les formules de maths, un devoir de mathématiques, i yexdem, i yura kker a mmi-s umaziɣ, mazal-itt s lweqt-nni, attan mazal-itt ɣur-i. Yefka-yi-tt-id. Yerna di 54, si segmi, axaṭer teẓriḍ tella tedyant-nni f menɣi f tmaziɣt, ma d-teddu, f ayen yeɛnan l'identité, la culture, ma d-teddu di temsalt taɣelnawt neɣ ala. Amennuɣ-nni yakk d-illan i imeqqren gar widen i s-yennan tamaziɣt d aḥric ameqqran, d aḥric yesɛan amḍiq-is deg waɣlan azzayri, llan widen ak-yeqqaren ala, aɣlan azzayri d taɛrabt tineslemt dayen. Amenɣi-nni yakk d-illan, netta d iman amek, dinna, anida d-iban yella-d umenɣi, di 54, ikkes, ibeddel-itt, ad twaliḍ, ɣriɣ-t-id kan akka, yeqqar s umeslay lɣalili, kker a mmi-s umaziɣ, ad k-ǧǧeɣ ad t-teɣreḍ, suref-iyi. Akka, tanemmirt. Ihi, ad tt-id-ɣreɣ, ihi, tajmilt tameqqrant i yimeɣnasen-agi n tmaziɣt deg iseggasen n 40, ama d Yidir At Ɛemran, Bennay Waɛli, Naɛim Caɛli, yakk irgazen i yennuɣen ɣef tmaziɣt di lawan-nni n tegrawla. Kker a mmi-s umaziɣ, iṭij-nneɣ yuli, aṭas aya ur t-ẓriɣ, a gma d nnuba neɣ ad tezzi-d. Azzel in-as i Masinisa, tamurt-ik tuki ass-a, win ur nebɣi ad iqeddem, argaz seg-neɣ yif izem. Ini-as i Yugurta, arraw-is ur tettun ara. Ttar-ines ad t-id-rren, isem-is ad t-id-skeflen. Lkahina icawiyen ad t-isxedmen irgazen. Ini-as ddin i ɣ-d-teǧǧa di leɛmer ur t-ntettu ara. S umeslay-nneɣ ad nili, azekka ad nili, azekka ad yaf iḍelli, azekka ad yaf iḍelli, tamaziɣt ad tegma ad ternu, d tigejdit. Asalas n wemteddu. D tigejdit a win nteddu, seg idurar i d-tekka teɣri, seg umennuɣ nebda tikli. S amennuɣ nebda tikli. S amennuɣ, tanemmirt. S amennuɣ nebda tikli. Tura ulac akukru, ad nerreẓ wala neknu. Lezzayer tamurt ɛzizen, fell-am ad nefk idammen, igenni-m yeffeɣ-it usigna, tafat-im d lḥuriya. Iger n tgurag yufgen, saweḍ azul i watmaten, si terga zeggaɣen ar Siwa, d asif n yidammen a tarwa. Asefru-agi mi k-t-id-fkiɣ, aṭas, tamezwarut, twalaḍ, ibder-d Masinisa, yenna-yas ur nettu ara abrid-ik i d-isduklen Tafriqt, i yebɣan ad tesdukleḍ Imaziɣen anda ma llan. Yugurta ad nerr ttar-ik, awal nniɣ-ak-t-id zgelli, Iṛumyen usan-d ad d-rren ttar n Ṛṛuman. Netta yeɣra amezruy, yeɣra imduran, xaṭer di lawan-nni, dɣa akka 1930, mi wwḍen 30, mi yewweḍ lqern segmi i yeḥkem Uṛumi tamurt, aṭas i d-uran f umezruy ideg i d-fkan azal i wayen ixdem Ṛṛuman di tmurt-a. Twalaḍ, netta yerra-d Yugurta-nni iḍeggren s axjiḍ, yenna-yas ur ttagad, ttar-ik ad t-id-nerr. Ismekti-d lkahina, lkahina i yennuɣen, yenna-yas ddin i d-teǧǧa, atan ur ittwattu ara. Waki, mihwa-yak tiririt i yerra i les ɛulama-nni i s-yeqqaren, atan wiki la yettnaɣen ɣef tmaziɣt, bɣan ad kksen ddin si tmurt, bɣan, atan tura, yerra-d i kul yiwen. Yuɣal yenna-d, aql-aɣ tura neffeɣ, ulac akukru, ad nerreẓ wala neknu, twalaḍ, ay ttuqim ifadden i widen, xaṭer aql-aɣ di 54, qrib ad yebdu umennuɣ. Nwala amek ittuqim amedyaz, ittuqim ifadden i win illan deg wannar. S tidet, daɣen, s umeslay-nneɣ ad nili, azekka ad yif iḍelli. Tameslayt-nneɣ ad nili yis, ad tili yis-neɣ. Voilà, ad nili s umeslay-nneɣ ad nili, yerna daɣen ad iqqar, netta, Yidir Ayt Ɛemran, ixeddem aṭas n les néologismes, netta d'ailleurs i ten-id-ibdan d amezwaru. Twalaḍ, yenna-d d asalas n wemteddu. Asalas, atan neẓra d acu-t, d ajgu. Amteddu, c'est le progrès. Yenna-d tamaziɣt-agi, netta yella yettnadi, iruḥ ijbed-d les dictionnaires Touareg, yettnadi di tumẓabt, yettnadi akken ad d-ijbed imeslayen. Twalaḍ, yuɣal isawel-d, yerna-d si terga zeggaɣen, donc si le Rio de Oro, si terga zeggaɣen ar Siwa, alma d Siwa, ijbed-d akk Tamazɣa, anga yella uẓar n tmaziɣt, ibder-it-id, yenna-d mačči ala aɣlan azzayri i yellan, Tamazɣa akken ma tella, si Siwa alamma terga zeggaɣen. Twalaḍ, yerna agi deg useggas n 40, mačči ass-agi d-yeḍra, ma zik. Exactement, lawan-nni, mi hwa-yak, ass-nni i yesres irden-nni yemɣin, atan mazal-it. Tura aql-aɣ nessaweḍ ad nehḍer. Akka, tanemmirt. Ad nuɣal s asefru-agi aneggaru, wagi tura nekcem di ṭṭrad n 54, 62, wagi d yiwen usefru wezzilen kan. Asmi kkreɣ ad ffɣeɣ, baba d yemma ugin-iyi. Luɛan-iyi-d a mmi-tneɣ, anwa ara nesɛu d lwali? Ma ddreɣ, ad ken-id-uɣaleɣ, ma mmuteɣ ɣef tlelli. Hata. Twala, waki d ilemẓi yekkren ad ijahed. Netta, waki, nniɣ-ak zgelli, yil yiwen, ma asmi di ṭṭrad, waki ddmeɣ-t kan akka akken ad iban, meḥsub wid meqqren msakit imawlan-is ugaden ɣef mmi-tsen, yerna ugaden ɣef yiman-nsen, ad afen iman-nsen d iwḥiden. U nnan-as, ugin-as. Netta, yenna-yasen, ala, nekk ma ddreɣ, ad ken-id-uɣaleɣ, ma mmuteɣ, aql-i ad mmteɣ ɣef tlelli. Ad ten-yerḥem Ṛebbi. Ugad sebblen iman-nsen d ilmeẓyen, am akka. La, fkan tudert-nsen ɣef tmurt, ɣef tlelli, ɣef timunent. Dagi ad nwali am akka d-tenniḍ, aqamar-agi yettuɣal-d, imi xas ulamma yeẓra ahat ad immet ur d-yettuɣal ara, lameɛna ikemmel, ha? Ikemmel, d winna yuqem ifadden i yiman-is, yuqem ifadden i wiyaḍ. Akka. Tanemmirt. Ur ẓriɣ ma yella kra usefru nniḍen i tesɛiḍ akkagi kan akka s lemɣawla, xaṭer wigi-agi i d-tceggɛeḍ, atan neɣra-ten-id akk. Isefra nniḍen, llan wid imxalafen s waṭas, neɣ deg yiwen lqaleb akk i kecmen, amek? Mihwa-yak, xta, mihwa mi d-ferneɣ akken i d-maɣ-d meḥsub ayen i yesduklen akk isefra nniḍen. Tikwal yettili cwiṭ n umgarad gar wa ɣer wa, mais deg wayen i d-ferneɣ meḥsub mkul tagnit d acu i yellan deg-sen. Awal n Zgwar d Zgelli, mihwa-yak gar 54, 62, isefra aṭas i yellan, mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d ayen ad d-isdukkel wemdan, mkul yiwen izmer ad d-ijbed, xaṭer mkul yiwen yessefra-d f ayen i iwala, f ayen i yedder, am akken d anagi n wayen yeẓra. Yeɛni tanemmirt tameqqrant, atan tewwiḍ-aneɣ-d seg 1857 alammi d 62, yeɛni d yiwet n tallit meqqren, acḥal iseggasen, mačči aṭas n tlufa i d-yeḍran, yeɛni wagi d agerruj i win i mazal ad inadi deg umezruy n tmurt, axaṭer aṭas i mazal ad t-id-nessekfel. Waki, ma nebɣa, meḥsub mihwa-yak, di tmedyazt-agi ad nɛawed ad nerr amezruy. Yella wayen nniḍen d akken tikti i fi yebna yakk ccɣel-agi, i fi tebna tmedyazt-agi, i wuɣur muqleɣ, i fi la qeddceɣ, d akken aqamer si tgejda i fi yebna yidles-nneɣ. Acuɣer? Axaṭer aṭas i yellan deg yimnekcamen, aṭas i yellan iberraniyen, aṭas i yellan deg yimdaxliyen, nitni ugin idles-agi. Aqamer-agi mazal-it ar ass-a, mazal-it aql ar azekka, alamma nessaweḍ s ayen nessaram ur tugdut, s akken amdan ad yaf amḍiq-is, ad yili di tmurt akken i tt-yebɣa wul-is. D ayen i nessaram. Tura ma tebɣiḍ ad d-nuɣal, Massa Ben Brahim, tamusnawt deg umezruy, abeɛda deg uselmed, nwala belli s ubrid n tmedyazt nezmer ad nesɣer amezruy. Ɣef leḥsab-inem, am akka tura, ma tesɣer di tesdawit neɣ deg iɣerbazen, d acu d ttawilat nniḍen i nezmer ad nesseqdec i wakken ad nesɣer amezruy-nneɣ, tidles-nneɣ, tameslayt-nneɣ, ittusemma akken i dduklen amezruy akked tmeslayt akked yidles, d acu d ttawilat imaynuten ɣef leḥsab n tmuɣli-inem ar taggara n wacḥal iseggasen i teslemdeḍ? Ass-agi, lukan ad tɛawdeḍ ad teslemdeḍ daɣen-nit ayen akken teslemdeḍ zik, d acu n ttawilat ara tesqedceḍ? Ad k-d-iniɣ, mi slemdeɣ, slemdeɣ akken ssexdameɣ tasekla-yagi, sseddawiɣ-tt-id deg unadi. Maca ussan tura bdiɣ mazal aql-i ttmuquleɣ, meḥsub ttɛaraḍeɣ, ma yella wamek, deg uɣerbaz meẓẓiyen s arrac n Ɛebdun, imi ulac akka ayen yuran, ma nezmer ad nessexdem tamussni timawit-agi, ilaq-as ccɣel meqqren, axaṭer ilaq ad d-ilin widen ad d-izzin i terbut, i wakken ad nemsefham akk amek i ilaq ad t-nessexdem, deg wacu, acu n tɣawsiwin i ilaqen, d ccɣel meqqren, meɛni ilaq ad yili. Ilaq ad yili, xaṭer ma yella ulac ayen yettwarun, ad s-tiniḍ i win meẓẓiyen, ad ak-d-awiɣ, ad s-d-hedreɣ f umezruy, Iman ur s-tettakeḍ ara sya yesɛa tamusni ideg i yedder deg uɣerbaz ad yawi tamusni nniḍen. Lemmer d lebɣi ad nesdukel snat tmusniwin-agi, tamusni n tudert n yal ass, ad tt-yaf deg uɣerbaz. Wagi d ccɣel ameqqran. S tidet, ayagi d ayen yellan, daɣen llan ttawilat atraren, am akka nettwali di kra n tmura, sseqdacen ayen umi qqaren la bande dessinée, sseqdacen isura, sseqdacen tizlatin d ccna, aṭas n tɣawsiwin i wakken ad sseɣren amezruy, yeɛni s ubrid n ttawil atrar. Dɣa yaki wid meẓẓiyen, ma asen-tesseɣreḍ amezruy s la bande dessinée, s les films, s tuɣac, ad yifsus fell-as, ad yecfu fell-as axir, ad idhu, yerna ad ilmed. Am akka nwala, kemm tnudaḍ aṭas, yeɛni ayen yeḍran seg wasmi d-ikcem uṛumi, limer ass-agi, ad nuɣal kan deg uḥric uselmed, ad d-asen inelmaden ɣur-m, am inin a Massa Ben Brahem, nebɣa ad nexdem, ad nqelleb tamedyazt neɣ acu yeḍran di lawan n Ṭṭerk neɣ qbel Iṭerkiyen. Ɣef leḥsab-inem, ma ad ilint kra n lumirat i nezmer ad naf acu yeḍran imiren? Balak di tmedyazt, neɣ di lebni n yexxamen, neɣ deg yeẓra, lukan ad nesteqsi iẓra, d acu nezmer ad t-naf d lumira akken ad nefhem amek ttidiren Leqbayel asmi d-ikcem uṭerki neɣ uqbel? Winna, yella kra di tmedyazt, mačči aṭas, yella. Ini kan, axaṭer Iṭerkiyen llan dɣa di tmedyazt, aṭas i ten-id-ttadren. Ur yiman-iw, di lawan-nni n Ṭṭerk, yettif abɛaḍ ad imuqel lǧiha-yaki n lebni, neɣ lǧiha n nnwal, neɣ lǧiha n llebsa. Wiki yakk d inagan n lawan-nni. Llan wawalen di tmeslayt, dɣa di Lezzayer, neɣ deg yismawen imeḍqan, deg yismawen n yemdanen. Wiki yakk d isufar i yezmer win ay yebɣun ad imuqel s amezruy, yal yiwen d abrid-is, mačči d ayen ay yexdem yiwen n umdan kan, yiwen umazray. Yal yiwen d abrid-is, ad as-yini, nekkini ad xedmeɣ amezruy, lawan n Ṭṭerk, acu later i d-ǧǧan di llebsa, neɣ di nnwal, neɣ deg imeslayen. Wiki yakk d inagan i yezmer ad ten-issexdem wemdan akken ad d-yejbed sani yewwḍen, amek i yella leḥkem aṭerki. Waki llan, ufiɣ-ten di tmedyazt. Yella d wanda Iṭerkiyen ttbanen-d am akken tthabin-ten imdanen. Yella d, ulac, mi waya, yella wanga yella itenekran, d'ailleurs, ma kini, ur kinin, waki d aṭerki yeqqur wawal-is, ha-t-an. Yella wanga yettban-d, nniɣ-ak, d ahabi ten-tthaban, neɣ ttbanen-d iberraniyen. Yal taɣawsa d acu n wudem ad d-tefk seg unekcam i d-yusan. Ihi, tanemmirt, ahan teldiḍ-aneɣ-d tawwurt, swayes wid ara ikemmlen ad nadin deg umezruy, ad afen kra iberdan. Ma akka tura nettwali, Ad nesḥissef kan d akken tura, mi hwa-yak amezruy, d aḥric ameɣbun deg unadi-yaki i d-yellan ɣef tmaziɣt. Mazal-aɣ nettnadi deg yidles, di tmeslayt, ma yella d amezruy yettwattu cwiṭ. Qlil fell-as. Ulac meḥsub widen i yetbaɛen as-inin kan, axaṭer ccɣel deg umezruy, les méthodes, les démarches, weḥd-sen, dinna xuṣṣent cwiṭ. Dɣa ad nkemmel awal deg wannect-agi, ma yehwa-m ad nuɣal kan ar taggara n temlilit-agi, aql-aɣ nessaweḍ ssaɛa d uzgen, aql-aɣ si tama lweqt yettɣawal, am akken daɣen lweqt yettɣawal fell-aneɣ, axaṭer tura ayen akken txedmeḍ, timliliyin i temliliḍ akked temɣarin akked imɣaren, acḥal n yemɣaren i d-iqqimen ass-agi? Acḥal i mazal ad ddren sya ɣer 10 neɣ ad d-nini 20 iseggasen? Ass-agi aql-aɣ deg yiwet n tegnit, ilaq ad nɣiwel, lweqt aɣ-yettaǧǧa, nekkni ur nelḥiq ara. Ɣef leḥsab-inem, yeɛni, wagi yeɛni d asteqsi aneggaru, d acu tettwaliḍ ilaq ad t-nexdem ass-a? Ad t-nexdem mačči kan nekk yid-m, akken ma nella, wigad ad d-ittwalin imusnawen, d acu ilaq ad t-nexdem ass-agi, akken ad d-nessekfel ayen akken yettwaffren, axaṭer aṭas i ɣ-iruḥen. D acu nezmer ad t-nsellek deg kra iseggasen-agi d-yeqqimen? Ad nkemmel ad nessekfal, ad njemmeɛ anda yella wawal, ad nruḥ ad t-id-nawi. Llan wid la tt-ixeddmen, llan wid la d-ijemmɛen, llan tura temkarḍinin-a, dɣa s tɣawsiwin akka yakk tatrarin, llan wid la ixeddmen, ma nniɣ-ak acu i ɣ-ixuṣṣen, d akken medden kul yiwen ixeddem deg umḍiq-is, kul yiwen ixeddem di tekwat-is, ulac une institution, neɣ ayen ma yehwa-yak tiseddawiyin, nekkni ɣur-neɣ ur d-lhint ara d ccɣel-agi. Ayen akka akka, yal yiwen ixeddem deg wannar-is kan, ixeddem akken i yezmer, ad ixdem kan ayen imu yezmer, ur ixeddem ara ayen imu ur yezmir ara. Akken i wakken ad nessiweḍ ccɣel ad yilin n tmussni yebna ɣef tmussni, ɣef ṛṛay, ilaq ad yili umciwer gar widen, gar imusnawen, gar widen yettnadin, ad yili umkan ideg ad sduklen ayaki d-ufan, imarna ad sqerdcen, mkul yiwen ad d-ifk tamuɣli-s, mkul yiwen ad d-ifk tamussni-s, waki d waki i ilaq ad nɛeddi ɣer taswiɛt-agi. Yal yiwen ay ixeddem di tekwat-is ayen umi yezmer. Yelha, yettif akka wala ulac. Meɛna yewweḍ-d lawan ideg ilaq ad nesdukel, mkul yiwen ad d-isers acu i yexdem, akken ad imuqel acu i xedmen wiyaḍ. Yerna ama n wagar-aneɣ, ama nekkni d wiyaḍ, d iberraniyen i ixedmen. Abeɛda tura aṭas i yesɛan tagnit ad xedmen di tmura n lberrani, ad d-awin timussniwin timaynutin, tussna tajdidt, ayen nniḍen, ad t-id-rnun. Tura yella, meɛna yella, yal yiwen ixeddem-itt i yiman-is. Ulac meḥsub un cadre institutionnel ay ijemɛen akk ixeddimen-agi, akk wid ixeddmen akken ad dduklen, akken ad afen anga mlilen, akken anga ad tmittaken, wa d-ifk tikti-s, wa d-ifk ṛṛay-is, wa s-yini yelha, wa s-yini diri-t, d waki i mazal. Ihi nessaram ad tbeddel akken qqaren, nessaram afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus, imi yal yiwen ad yexdem ayen yessen, ad yexdem deg uḥric-ines, ad yexdem ayen zeddigen, imi ass-agi awal ad iqqim i imusnawen, imi ass-agi mačči am zik, ulac tisebbiwin, llan imusnawen, ilaq ad necbu leǧnas, ad naẓ ar zdat, akka. Akka i s-qqaren, ad nili am deg wannar, wissen kra ad t-yini. Ma tiniḍ, tessneḍ kra, ad tiniḍ, wiyaḍ ad k-d-inin, ima keččini, ma tḍelmeḍ ad k-d-inin, atan daki, teccḍeḍ daki. Mais ma yella yal yiwen ad as-iqqar, nekk ssneɣ ayen illan, ssneɣ kullec, nekk kan i yessnen, nekk kan i iwalan. Dayen. Ihi, tanemmirt aṭas, a Massa Malḥa Ben Brahim Ben Ḥamaduc. Tanemmirt. Ma yella wacu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ ɣer taggara, ma yella wacu nettu, ini-aneɣ-d. Dayen tura. Dayen. Nefti-d akk ass-agi. Ihi, tanemmirt aṭas, am akka teḍram tadwilt-agi n tmedyazt, tamawit deg umezruy, akked Massa Malḥa Ben Brahim Ben Ḥamaduc, nettat d tamusnawt deg uḥric umezruy, yakk d tussna l'anthropologie, neɣ ma nsemma-yas s teqbaylit, tanṭrupulujit. Ihi, am nini tanemmirt aṭas ɣef umeslay-agi-inem. Nessaram mačči d tikkelt taneggarut, imi nessaram ad tqedceḍ sya ar zdat deg wayen yeɛnan amezruy deg yidles-nneɣ, ama d tamedyazt neɣ d tasekla, neɣ d ayen nniḍen. Aql-aɣ nefreḥ aṭas imi nehḍer yid-m ass-agi. Am iniɣ tanemmirt, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt ula d kečč, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt.